Inandaw lakit din nga agan anusan, iti panang paspas sakit mo kaniyag, gapu iti ayat ko ken ka, ket pinagpakawan ka, uray at tapay sa balia kadindin na. When dagiti saem binaybayak agabilin na tadyak kayat nga agsinay ti dalanta. Wen di neptepelak dagiti rigat gapu iti panagayat tadyak kayat mapukaw ka ay ayaten ka. Inpaay ko iti amin na pagragsakan, ngem kasla siya ket di mo kapkap ni kan. Ari ko tay agpalpalama ngayaten nakmet kong ma, atun nalwatin na garugos dito'y mata. When dagiti saem binaybayak agabilin